It's a familiar story. Newspapers struggling to generate revenue, opting for human interest stories. Television stations too afraid of the powers that be to seriously tackle stories that implicate politicians and governments. Increasingly, the mainstream print media has turned to fluff pieces to keep the paying public interested. So where does this leave journalistic integrity? We may think that our media is able to operate freely, but last year, Reporters Without Borders published a press freedom index, and Thailand came in 153rd place out of 178, below Iraq, Cambodia, and Bangladesh. The financial pressure to sell a product or keep ratings up, fear of being shut down, these are just as common in Thailand as in her neighbouring countries. Local Thai and English language papers have in the past taken sides. In broadcast, the Freeview Channel 11 is dedicated to serving as the government mouthpiece. Which begs the question, is the Fourth Estate fulfilling its duty to correctly inform and protect the Thai public, giving a voice to those who have none? มีอะไรลึกลับซับซ้อนหรือเปล่าแต่ว่าสิ่งที่นักข่าวควรจะนำเสนอก็คือควรจะนำเสนอให้เป็นกลางที่สุดคุณจะเป็นกลางหรือไม่ก็ไม่รู้แต่ว่าสิ่งที่คุณจะนำเสนอให้กับประชาชนเนี่ยควรจะเป็นกลางและเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยรู้ข้อเท็จจริงครับก็คิดว่าก็อาจจะมีเขาความจริงอยู่บ้างนะคะเพราะว่าปัจจุบันมันก็อาจจะเกี่ยวกับผลประโยชน์อะไรมากกว่าด้วยก็เลยอาจจะทำให้ข่าวที่ออกมาก็อาจจะไม่เป็นกลางเท่าที่ควรนะคะก็คิดว่าอาจจะไม่เป็นกลางเพราะเดี๋ยวนี้ก็แบบมีข่าวแบบสื่อเยอะอะค่ะก็ดูข่าวนี้ก็เลือกข่าวที่แบบที่เราคิดว่าน่าจะเป็นจริงอาจจะดูแบบจากอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะจากสื่อตามทีวีก็อาจจะโดนซื้อWhat do you think there's a real threat to the practice of journalism in Thailand today? Well, it depends very much. We are not sure whether there would be a threat as such or not. You see, because if you refer to the Prime Minister's brother, Kun Thaksin Shinawatra, at that time it was a real threat because, for example, myself, my interview within his administration during that time was never broadcast until one community radio station came up and then ASTV and so on. So at that time it was really a threat because he used the so-called direct and indirect power to intimidate the press, to make sure that he curbed the power of media and basically also to tame them. And he has a lot of money to offer to certain media companies. If they want to write something constructive and so on, then he offered this kind of thing. So it was both direct and indirect impact upon the media and definitely upon freedom of expression, freedom of speech. We want Southeast Asia to go forward as well. And if you want to go forward, then of course, there are certain elements that it need to be there, whether it's civil society, media, even members of parliament, academic freedom, and so on. So yes, we were very concerned then. With increasing distrust in print and broadcast media outlets, many people are turning to social media networks, including Twitter and Facebook. The question is, what are the dangers of citizen journalism when a piece of unverified news is amplified within seconds? ใช้ Twitter หรือ social network มากกว่าส่วนใหญ่จะอ่านข่าวทางอินเทอร์เน็ตครับเพราะว่าเร็วดีแล้วก็ไม่มีเวลาแบบอ่านหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ยก็จะอ่านจากอินเทอร์เน็ตค่ะก็จะดูความคิดของคนหลายๆคนที่เขามาแสดงความคิดเห็นนะคะแล้วก็จะใช้วิจารณญาณส่วนตัวด้วยในการคิดว่าอันนี้มันเป็นความจริงหรือเปล่าเนี้ยค่ะมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะคือก็เห็นแบบมันหลากหลายดีค่ะคือแบบมันไม่ได้โดนแบบไซโคมาด้านใดด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ So I'm not sure how many independent observers